Veggjöld á stofnbrautum eiga að skila 60 milljörðum til samgönguframkvæmda á höfuðborgarsvæðinu næstu 15 ár. Sundabraut er ekki inn í myndinni hjá ríki og borg. Indversk upplýsingatæknifyrirtæki vilja reisa gagnaver á Íslandi, segir forseti Indlands. Vilja yfirlýsing um aukna viðskipta samvinnu þjóðanna var undirrituð í morgun. Tvö slys hafa orðið í hringtorgum á Vesturlandsvegi í og við Mosfellsbæ sem talið er að megi rekja til efna í malbygginu. Vegagerðin veit af vandamálinu en ætlar ekki að gera úrbætur á næstunni. Verktakar eru byrjaðir að fjarlægja það sem eftir er af þaulsetnum vinnubúðum á Reyðarfirði. Þær voru byggðar þegar álverið var reist, stóðu tómar í 12 ár en hafa selst vel í sumar. Gott kvöld. Veggjöld verða tekin upp á helstu stofnæðum höfuðborgarsvæðisins til að fjármagna samgöngu framkvæmdir, þar á meðal borgarlínu. Ríkið mun selja landað Keldum til að fjármagna framkvæmdirnar. Sigurður Ingi Jóhannsson, samgönguráðherra, kynnti ásamt fulltrúa samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu framtíðarsýn ríkis og sveitarfélaga samgöngur á höfuðborgarsvæðinu í morgun. Fundinn sátu kjörnir fulltrúar sveitarfélaganna. Efni fundarins hefur ekki verið gert opinbert en samkvæmt heimildum fréttastofu verða 125 milljarða króna settir í hinar ýmsu framkvæmdir fram til ársins 2033. Þar vegur þyngst borgarlína sem áætlað er að kosti 70 milljarða króna. Framkvæmdir við fyrsta áfanga hennar hefjast árið 2021 og eru það leiðirna frá Hlemmu upp í Ártún annars vegar og Hamraborg hins vegar. Borgarlína verður svo lögð í áfangum fram til ársins 2033. Af öðrum framkvæmdum má nefna gatnamót bústaðavegar og Reykjanesbrautar sem eiga hefjast 2021 en útfærslan liggur ekki fyrir. Byrjað verður að setja Miklubraut í stokk árið 2022 og þá var áætlað að hluti Sæbrautar fari einnig í stokk. Ekki er minnst á Sundabraut í kynningunni, en á fundunum kom fram að ekki verði farið í þá framkvæmt, nema að einkaframkvæmt verða ræða. Tæplega helmingur heldapakkans, eða 60 milljarða króna, verður fjármagnað með veggjöldum á helstu stofnbrautum höfuðborgarsvæðisins á umræddu tímabili. Eru hugmyndir að gjöldin verði á bilinu 2-600 krónur fyrir hverja ferð, þau verði hæsta háanna tíma en lægri á öðrum tímum sólarhrings. Sveitarfélögin leggja til 15 milljarða króna og ríki rest það bil 50 milljarða. Munu ríki og sveitarfélögin stofna sérstakt félag utan framkvæmdirnar og mun félagið hafa lántökuheimildir. 15 milljarðar af framlagi ríkisins munu koma af sölu Keldna sem renna í umrætt félag. Ef minna en 15 milljarðar fást fyrir landið mun ríkið bæta það sem upp á vantar. Loks verða 7 milljarða króna settir í að bæta ljósastýringu og umferðarljósum, uppbyggingu hjóla og göngustíga, undirgöng og göngubrýr. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra flytur stefnuræðu sína á Alþingi í kvöld og venju samkvæmt verða umræður hana sem standa til klukkan 10. Sigríður Dögg Auðunsdóttir, fréttamaður á Alþingi. Er eitthvað að vita hvort forsætisráðherra boðin í tíðindi? Já, við höfum ekki fengið ræðuna í hendurnar en aðrir þingmenn hafa fengið hana til að geta undirbúið andsvör sín í kvöld. Það má fastlega búast við því að forsætisráðherra komi inn á umhverfismál og loftslagsmál í sinni ræðu. En það er það nokkuð sem að hún hefur lagt mikla áherslu á og ríkisstjórnin sett á oddinn. En sá sem stýrir umræðunum hér í kvöld er sá þingmaður sem hefur langmestu þingreynsluna, Steingrímur J. Sigfússon, forseti Alþingis. Steingrímur, hvað telur þú að verði hitamálin á Alþingi í vetur? Já, ég vil auðvitað gjarnan að þau verði sem fæst, en við munum hafa nóg að gera, svo mikið víst. Þingmálaskrá ríkisstjórnarnar er ansi þykk og ég hef upplýsingar að á 300 mál séu í vinnslu frá þingmönnum sjálfum, þannig að þetta verður væntanlega annasamur vetur. Við erum að leggja upp í þing á miðju kjörtímabili og það svona færi í hönd kannski meiri uppskera frá ríkisstjórn þegar líður á kjörtímabilið. Þannig að við munum hafa nóg að gera, svo mikið víst. Byrjum á fjárlögunum og tengdum frumvörpum. Nú að einkenndist síðasti vetur að talsverðum átökum, býstu við öðrum eins vetri? Nei, ég geri nú svo sannarlega vonir rólegri vetur en í fyrra. Ekki það að veturinn í fyrra gengi ekki ágætlega hvað sjálf þingstörfin snerti og það sem unnið var hér, en það voru aðrar upp á komur sem vörpuðu skugga á þingið og ég vil vonast til að verða laus við slíkt. Talandi aðrar uppákomur, þú hefur boðað ákveðnar breytingar á þingstörfunum í tengslum við þessar uppákomur. Telur þú að þær hafi jákvæð áhrif á störf Alþingis? Já, ég vona til dæmis að breytt framkvæmd andsvara sem færir það aftur í upprunalegt horf og á að undirstrika þetta eiga að vera eiginlega andsvör, það verði til bóta
og síðan hefur nefnd hafið störf að endurskoða þingsköpin og þar munum við skoða hvort við náum saman einhverjar svona minniháttar lagfæringar strax að öðru leyti mun það starf þá taka yfir kjörtímabilið. Takk fyrir þetta Steingrímur. Við verum hér aftur á slæinu 7:30 með beina útsendingu á sjónvarpi, útvarpi og á VF. Takk fyrir það Sigríður Dögg. En áætlanir forsætisráðherra Ísraels að innlima hluta Vesturbakka Jórdanar hafa verið gagnrýndar víða. Sumir segja að þær geri út af við allar friðarumleitanir milli Ísraels og Palestínu ef af verður. Í gærkvöld lýsti Benjamin Netanyahu forsætisráðherra Ísraels því yfir að hann ætlaði að innlima hluta Vesturbakka Jórdanar í Ísrael, færi hann með sigurahólmi í þingkosningunum í landinu í næstu viku. Fyrirætlanir hans hafa víða fallið í grýttan jarðveg. Any Israeli decision to impose its laws, jurisdiction and administration in the occupied West Bank is without any international legal effect. Utanríkisráðherrar Arababandalagsins hafa sömuleiðis fordæmt yfirlýsingu Netanyahus. Kol minia lehakamat medina falastinet zot omeret apartheid. En munach acher. Yesh pil bacheder shenikra kibush. Yes, am Palestini. Og palestínski ráðamenn segja að verði áformin að veruleika, gerir þau að engu friðarumleitanir milli Ísraela og palestínumanna. Annexing the Jordan Valley in any way or form means one thing. Means the burying of any prospects of peace between Palestinians and Israelis. Ísraelar ganga til þingkosninga 17. september í annað sinn á þessu ári. Síðustu kosningar voru í apríl en Netanyahu tókst ekki að mynda ríkisstjórn og í stað þess að láta öðrum eftir umboðið setti hann fram tillögu að leysa upp þingið og búða til kosninga á ný. Vandi þeirra sem nota heilbrigðisþjónustu frú Ragnheiðar hefur aukist því fólkið hefur verið svo lengi heimilislaust, segir verkefnastýra hennar. Heimilislausum sem þangað leita hefur fjölgað frá því í fyrra. Verkefni frú Ragnheiður sem sett var á laggirnar af Rauðakrossi Íslands fyrir 10 árum býður skaðaminnkandi aðstoð í formi heilbrigðis- og nálaskipti þjónustu. Bíll frú Ragnheiðar ekur höfuðborgarsvæðið 6 kvöld í viku. Aðsóknin í ár svipuð og í fyrra 3900 heimsóknir og 455 notendur. Það sem við sjáum kannski öðru sinn núna í ár að það eru fleiri konur að leita til okkar og fleiri einstaklingar í yngsta aldurshópnum, 18 til 22 ára. Hefur vandinn aukist eða breyst? Vandinn hefur klárlega hjá þeim sem leita til okkar aukist og það er aðalega vegna þess að meiri hluti hópsins hefur verið mjög lengi heimilslaus og þegar að fólk heimilslaus og þá eykst allur þeirra vandi til muna. Þannig að líkamlega heilsa þeirra og svona andli og geðrænt ástand hefur versnað mikið. Er það tilfinningin þín núna að það séu fleiri heimilislausir heldur en í fyrra? Já, það svona okkar tilfinningi frú Ragnheiði að það séu fleiri að glíma við heimilisleysi í ár heldur en síðasta ár. Almenni leigumarkaðurinn sé erfiður og skortur sé á félagslegu húsnæði. Mestur vandinn segir Svala hjá yngsta fólkinu og því sem í virkri neyslu. Svo þurfi hin sveitarfélögin að fara að huga að fólki í virkri neyslu sem á götunni. Eru nágrannar sveitarfélögur Reykjavíkur að draga lappirnar? Já, ég held að sé bara hægt að segja það sem svo. Klukkan 8 í kvöld á Hard Rock stendur minningarsjóðu Lofts Gunnarssonar fyrir tónleikum þar sem fjöldi tónlistamanna kemur fram. Loftur var útigangsmaður og hefði orðið fertugur í dag. Hann lést fyrir 8 árum. Markmið sjóðsins að bæta hag utangars fólks og berjast fyrir réttindum þeirra. Indverjar hafa áhuga á að reisa gagnaver á Íslandi og eru áhuga samur samvinnu við Íslendinga vindorkuver. Þetta kom fram í máli forseta Indlands á viðskiptaþingi íslensk-indverska viðskiptaráðsins í morgun. Opinberi heimsókn forsetans lauk í dag. Viðskiptaþingið sem forseti Íslands og forseti Indlands sóttu var haldið til að ræða sóknarfæri í viðskiptum íslenskra og indverskra fyrirtækja. Fulltrúar 30 indverskra fyrirtækja voru þar auk fjölda íslenskra. Forseti Indlands sagði að þjóðirnar ættu ekki að láta mikla fjarlægð sín á milli aftra sér frá viðskiptum, til dæmis í upplýsingatækni. India is a world leader in IT services and Iceland a preferred destination for hosting data centers. Forseti nefndi einnig aukna áherslu á endurnýjanlega orku, meðal annars jarðvarma. We also have a dynamic domestic industry manufacturing wind turbines. Our companies are ready to engage with Iceland to harness wind energy.
Á þinginu voru viljayfirlýsingar félags atvinnurekenda, samtaka iðnaðarins og systur samtaka þeirra á Indlandi staðfestar aukna viðskiptasamvinnu ríkjanna. And I think the geothermal and the hydro Iceland can offer a you know lot of basically lot of new ideas and new innovations what you guys are doing here. So I think there is a huge potential between the two countries. Að þessu loknu héldu forsetahjónin bæði þau íslensku og indversku til Þingvalla. Þar tók þjóðgarðsvörður Þingvalla á móti þeim og leiddi þau í allan sannleik sögu staðarins. Einar Sæmundsen þjóðgarðsvörður tók á móti forsetahjónunum og sagði bæði frá þinghaldinu og jarðfræði Þingvalla. Umstangið vakti nokkra athygli ferðamanna. Eftir það bauð Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra forsetahjónunum til hádegisverðar í ráðherrabústaðnum á Þingvöllum. Forsetinn hélt á landi brott síðdegis á næsta áfangastað í Evrópuförsinni sem Sviss. Malbygg sem var notað til vegagerðar á Vesturlandsvegi getur orðið mjög hált í bleitum og valdið slysum. Vegagerðin segir að málið sé ekki í forgangi. Við erum ekki vön því að vera vöruð við hálku á þessum árstíma. Svo er hins vegar raunin hér við tvö hringtorg á Vesturlandsvegi og ástæðan, hún liggur í malbygginu. Á Vesturlandsveginum er malbygg úr steinefni frá Noregi sem við fluttum inn hér fyrir nokkrum árum sem hefur reynst okkur frekar erfitt að út af slípun á steinefnum. Það hefur verið slétt, mjög slétt og hált í rigningum á haustin eftir sumarumferðina. Þetta er sérstaklega slæmt á hringtorgunum fyrir neðan Báhás og við Skarhólsbraut. Jóhannes Reykdal býr í Mosfellsbæ og hefur skrifað bíla og umferðamál í áratugi. Hann segir að malbyggið geti valdið því að fólk missi stjórn á ökutækjum sínum. Eins og kom hér fyrir nokkru vikum og þá kom hér kona á Skoda Octavia og er að keyra hringin og er að fara út úr hringtorginu þá snarsnýst bíllinn og skellur á umferðarskilti sem er hérna bak við okkur og lagði það að velli og hún lýsti bara sem svo að má bara keyra og skyndilega var bíllinn búinn að snúast þannig að hálkan getur verið svakalega lúmsk. Fyrir nokkrum árum varð svo mun alvarlegra slys þegar bifhjólamaður stórslasaðist þegar hann féll af hjóli sínu við hringtorgið við Báhás. Í samtali við fréttastofu í dag sagðist hann handviss að malbygginu hafi verið að kenna. Og síðan veit ég til þess að margir bílar hafa snarsnúist 180 gráður og menn veit ekki hvað kom fyrir. En menn eru vissir það að þetta er út af þessu malbyggi? Það er alveg klart mál. Birkir segir að vegagerðin sé hætt að nota þetta efni. Hringtorgin á Vesturlandsvegi verði hins vegar ekki löguð á næstunni, allavega ekki í haust. Við þurfum bara að forgangsraða þeim fjárheimildum sem við höfum og þetta lendir ekki þar því miður. Auðvitað þyrfti að skipta bara malbygg. Menn verða bara að kyngja því þetta kostar peninga en ég held að mannlífin séu bara meira virði. Þrátt fyrir að ferðamönnum sem koma til Íslands hafi fækkað tæplega fimmtung dvelja þeir sem koma umtalsvert lengur. Þá er neysla hvers og eins meiri, bæði í krónum og erlendri mynt. Greiningardeild Arion banka spáir því að ferðamönnum munu einungis fjölga 2% á næsta ári, en þeim hefur fækkað 17% frá því í mars. Í þessari grunnsviðsmynd sem ég setti fram fyrir hönd deildarinnar, þá erum við að spá því að í rauninni bata ferlið eftir magalendinguna sem við lendum hérna í mars þegar rekstur WOW stöðvaðist fari frekar hægt á stað. Ferðamönnum muni halda áfram að fækka að minnstakosti út fyrsta ársfjórðung næsta árs og við erum að sjá þau merki í vetraráætlun Isavia. Framboð á flugsætum til landsins mun dragast saman 20%. Arion banki gerir ráð fyrir að enn frekari tafir verði á auknu sætaframboði Icelandair vegna kyrrsetningar Max-vélanna. Farþegasamsetning í leiðakerfi félagsins hefur breyst mjög mikið og það hefur orðið mjög mikil fjölgun í farþegum sem eru að koma sérstaklega til Íslands á kostnað skiptifarþega. Við erum ekki í þessari grunnsviðsmynd okkar að gera ráð fyrir að það haldi áfram á næsta ári. Þótt ferðamönnum fækki virðist vera sem þeir sem koma dvelji hér lengur og eyði meiri peningum en áður. Virðist að eitthvað leiði til eins og okkur sé að takast að fá þessa betur borgandi ferðamenn til landsins sem þetta gera að verkum að tekju samdráttur greinarinnar. Hann virðist alltaf verða miklu minni heldur en að flestir voru að gera ráð fyrir hérna rétt eftir gjaldþrot WOW air. Greinin á ekki að vera að horfa hver nákvæmlega hausafjöldin endilega sem að koma. Heldur á að vinna út frá því að horfa á hvaða verðmæti greinin að skapa, hvaða verðmæti hver og eitt ferðamaður að skilja eftir sig. Því það er auðvitað það sem hefur mest áhrif fyrir efnahagsþróunina, hagkerfi og vinnumarkaðan, þetta er kannski sérstaklega. Við höfum séð fyrir okkur núna á þessu ári að það kæmi dýfa, hún myndi síðan svona hægt og rólega að fara að leiðrétta sig og tækifæri til
framtíðar í íslenskri ferðaþjónustu er náttúrulega að ná þessum svona 2-5% stöðuga vexti sem er í alþjóðaferðamennsku í heiminum í heild. Það styttist í að hægt verði að taka til eftir smíði álversins í Reyðarfirði 12 árum eftir að það var tekið í notkun. Í þessum mánuði verður stór hluti af því sem eftir er af sérstöku starfsmannaþorpi fluttur í burtu. Yfir byggðinni á Reyðarfirði gnæfir starfsmannaþorpið á Haga. Þar hefur engin búið síðan byggingu álversins lauk, lítil prýði þykir af þorpinu og enn er talsvert eftir af óseldum einingum. Íbúar á Reyðarfirði hafa lengi beðið eftir því að sjá þessa stóru þyrpingu af vinnuskúrum hverfa. Upphaflega rúmaði þorpið 2000 manns, en hægar gekk að selja húsin en búist var við. Í vor voru þau 20 hús sem eftir eru auglýst til sölu. Flest þeirra eru stórar svefnskála lengjur, hver með 30 herbergjum og annari aðstöðu. Ætli við séum ekki búin að selja eða semjum sölu á 8 eignum eða húsum þarna á þessu svæði og eitthvað að lausamunum einnig. Þannig að það er ennþá eitthvað eftir. Það sem ég hef heyrt er bæði bara sem vinnu skúra, kaffistofur. Einnig er verið notið í sumarbústæði eða beitarhús eða eitthvað slíkt. Þá býður hópur fólks eftir því að fá að kaupa stakar einingar úr lengjunum. Þarna er stór skemma og til skoðunar er að slökkvilið Fjarðabyggðar kaupi hana til æfinga og þá hafa borist tilboð í samkomuhúsið. Eitt af því sem hefur tafið hreinsun er dómsmál eftir að Fjarðaál rifti samningum við fyrirtækið Strakta sem keypti vinnubúðirnar á sínum tíma. Álverið hindraði brottflutning með vegatálmum en hefur nú samið við verktakafyrirtæki að klára sölu og hreinsun. Það er strax farið að fjarlægja einhver hús af svæðinu. Núna verið að taka heila lengjur þessa viku, veit ég, þannig að það verður bara gaman fylgjast með þróun á því. Og þá að veðrinu. Á morgun verður suðvestlæg eða breytileg átt, 3-10 metrar á sekundu. Skúrir landið sunnan og vestanvert en annars úrkomur lítið. Hiti verður á bylnu 5-15 stig, hlýjast á suðausturlandi. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar strax að loknum íþróttum. Og það er ekkert kastljós í kvöld, þannig við ætlum að sjá bara næst hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins. Heimsmeistarar Bandaríkjanna eru úr leik á HM í körfubolta í Kína eftir tap gegn Frakklandi. Ástralía komst í undanúrslit í fyrsta sinn. Már Gunnarsson vann sín fyrstu verðlaun á stórmóti þegar hann tók brons á HM fatlaðra í sundi. Og bikarúrslitaleikur karla í fótbolta er á laugardag. Víkingar verða þar hugsanlega án síns öflugasta varnamanns. Og skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Veggjöld á stoppbrautum eiga að skila 60 milljörðum til samgöngu framkvæmda á höfuðborgarsvæðinu næstu 15 ár. Sundabraut er ekki inn í myndinni hjá ríki og borg. Indversk upplýsingafyrirtæki vilja reisa gagnaver á Íslandi, segir forseti Indlands. Vilja yfirlýsing aukna viðskiptasamvinnu þjóðanna var undirrituð í morgun. Tvö slys hafa orðið í hringtorgum á Vesturlandsvegi í og við Mosfellsbæ sem talið er að megi rekja til efna í malbygginu. Vegagerðin veit af vandamálinu en ætlar ekki að gera úrbætur á næstunni. Verktakar eru byrjaðir að fjarlægja það sem eftir er af þaulsetnum vinnubúðum á Reyðarfirði. Þar voru byggðar þegar álverið var reist, stóðu tómar í 12 ár en hafa selst vel í sumar. Þessum fréttatíma lokið, við minnum á stefnuræðu forsætisráðherra sem verður í beinni útsendingu frá Alþingi strax að loknum íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á ru.is. Segjum þú gott að sinni, verið sæl. Á RÚV í kvöld. Bein útsending frá stefnuræðu Katrínar Jakobsdóttur forsætisráðherra og umræðum hana á Alþingi. Þrælaslóðir eru heimildaþættir í fjórum hlutum